ndiyayazi imisebenzi yakho nokubulaleka kwakho nokucikideka kwakho wazoba uba uGayiya wathi nobime kwingavumi waqonda ukubana uzawuhlala apha ekholweni uyahambeka indlela engenanto kunjalo njengenanto yahambeka indlela wathi loo nto leyo ayizundibangela into okokubana ndahlukane noThixo ngoba uthi uThixo ndiyayazi imisebenzi yakho ndiyakwazi ukubulaleka kwakho ebemazi uThixo okokubana ekubulalekeni kwakhe akabulalekeleni okokubana angazani noThixo ngoba kaloku apha ezantsi emhlabeni siyashiyana ngokwale minwe omnye unesiphiwo sokuphiwa izinto omnye akananto kodwa into endiyithandayo wema notata wabambelela kuThixo ngoba waqholwa nguThixo kude engenanto kodwa uThixo wamenza wanento mhlawumbe omnye umuntu angathi awungena apha cinga bafana uba ayonkonzo katata uGayiya yomnye umuntu obhetele uyayazi imisebenzi yokubulaleka kukatata uGayiya uthe engenanto wanamathela ndiyamthanda ndiyambona ephethe itasana yakhe yeBhayibhile egcina umthetho amaxesha wabamba ii-event zenkonzo engaziphosi nangomzuzonke wathi kwawuthiwa iyehlele okuyehlele ifamily yakwatata uGayiya washukuma umzi waseBlue Downs ngoba uyamazi utata uGayiya okokubana ungcambaza kancinci endleleni ukholo ulugcinile ndiyayazi imisebenzi yakho emini yokunqama namhlanje kumzalwane besihamba naye endleleni xa yesithi utata ndiyayazi imisebenzi yakho andizukuyicacisa utata seyicacisile ukuba ngubani uthetha kamazwi ndinombono kaYesu Kristu efika kulo Lazaro ufika phayana bephithizela family yakwatata uGayiya bayaphithizela nguMarta nguMaria banesijwili bayakhala bathi ububukhona umsakwethu ngengafanga ndiyayazi imisebenzi uthi ke ngoku uYesu uyabuza uba nimbekephi kuthiwa selentsukune selenuka ndiyayazi imisebenzi wathi makaya wathi xa yafika engcwabeni kuthiwa walila uYesu wakhala wambiza ngegama
wathi Lazaro vuka. Ngexesha kwenzeka yonke lento yena uMaria uhleli kuba uyayazi imisebenzi yakhe. Ndifuna ukuthi kunifemeli zeniyazi into bami uThixo uyayazi imisebenzi yalo mfana. Zenithule nithi qwaka. Izinto zokuqala zidlule. uThixo akathathi into angabekile. Ike yabonakala lento ngenye imini. Hey! Yes. Uthi ngezansi uthwele unomonde uthenge igama lami wabulalela akwadinwa ke noko ndinendawo ngakuyo ngoKristu inkosi yethu amen. Oh,